Halò, 's mise Linda NicLeòid. 'S fàilte dhuibh gu Dè Chanas Sibhse. Sreath de bhidiothan goirid a tha a' taisbeanadh faclan agus abairtean bhon dual-chainnt agam fhìn an Uibhist a Tuath. Mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig, roghnaich mi rannsachadh a dhèanamh agus còig bhidiothan goirid a chruthachadh le faclan, abairtean agus comharran mun t-sìde. Tha mo theaghlach, mo nàbaidhean agus mòran de mhuinntir an eilein air a bhith air leth taiceil leis a' phròiseact seo. 'S mi air Dè Chanas Sibhse fhaighneachd dhaibh grunn tursan. Tha na dual-chainntean Gàidhlig againn air leth prìseil agus ann an cunnart mura dèan sinn oidhirp faclan agus abairtean a chruinneachadh agus a chleachdadh. Ged a tha na bhidiothan a tha seo a' taisbeanadh faclan is abairtean bhon dual-chainnt agam fhìn, tha mi an dòchas gun toir seo spionnadh dhuibhse smaoineachadh mu dheidhinn dè chanas sibhse, na faclan agus na h-abairtean a th' agaibh fhèin. No fiù 's cur ris na tha mise air a chruinneachadh, le bhith a' fàgail teachdaireachd fon bhidio seo. Tha an t-sìde gar cuairteachadh gach latha, 's chan eil dòigh ann teicheadh bhuaipe. 'S gu math tric, tha i fliuch. Mar sin, 's ann an t-sìde fhliuch sin a tha na th' agam dhuibh an-diugh. Mus robh cùis air aithris sìde air an telebhisean, rèidio no air an eadar-lìon, bhiodh comharran sìde aig mòran agus bha cuid ann a dh'innseadh dhaibh gun robh an t-uisge a' tighinn. Tha mòran dhiubh seo fhathast air an cleachdadh an-diugh. Breacadh an rionnach. Canar seo nuair a tha na sgòthan san adhar sgrìobach nas anmoiche feasgar, coltach ri lannan an rionnaich. Canaidh cuid tha rionnach san adhar no tha itean eòin san adhar, oir bidh na sgòthan coltach ris a seo. 'S e comharra a tha seo gum bi i fliuch an ath latha. Ach saoil dè cho trom 's a bhios i. Tha iomadh facal againn san dual-chainnt airson seo a mhìneachadh cuideachd, a bharrachd air uisge mìon agus uisge trom. Bagarach. Tha i bagarach. Canar seo ma tha atharrachadh air an t-sìde is uisge gus tighinn. Tais. Tha i tais an-diugh. 'S ann san adhar a tha an t-uisge mìon seo nuair a tha i tais. Boinnealaich. Tha boinnealaich uisge ann. Canar seo nuair a tha boinneagan beaga uisge sa ghaoith. Ciorrach. Canar seo ri uisge a tha uabhasach mìn. Smugairich. Smugairich mhìn. Cleachdar seo airson uisge mìn. Smùchan uisge. Bhiodh a' cleachdadh seo airson uisge mìn o chionn fhada cuideachd, ged nach eil e cho cumanta san dual-chainnt againn an-diugh. Sgàth-fhras. Fras aotrom a tha seo, nach mair ach beagan mhionaidean, thèid i seachad luath. Thig frasan mar seo air na sgòthan. Fras. Tha am facal seo cumanta gu leòr agus 's tric a bhios frasan againn, ach mar as trice 's e meall. Meall no meallan a bhios againn. Tha iad seo nas truime na frasan. Bidh daoine tric a' cleachdadh an abairt eadar na meallan cuideachd. Fhuair mi nigheadaireachd tioram eadar na meallan. Sìor-uisg. Nuair a tha an t-uisge ann son ùine no gu leantainneach tron latha. Deàrrsach. Nuair a tha an t-uisge a' dòrtadh às an adhar. Bidh sinn a' cleachdadh dòrtadh cuideachd. Bùrsach. Uisge uabhasach trom. Nas truime na deàrrsach, ach tric cha mhair e ach beagan mhionaidean. Dìle no dìle bhàite. Uisge air leth trom a' dòrtadh às an adhar. Tuil no tuiltean. Nuair a tha leithid de dh'uisge ann 's gu bheil e ag adhbhrachadh milleadh is trioblaidean uabhasach. Turadh. Tha i a-nist na turadh. Tha a h-uile duine toilichte nuair a tha i na turadh, no nuair a stadas an t-uisge 's nuair a nì i turadh. Bho uisge mìn gu dòrtadh is tuiltean. Tha iomadh facal againn airson sìde fhliuch a mhìneachadh 's tha comharra no dhà eile ann son na sìde seo cuideachd. Seinn na learga. 'S e eun a th' ann an learga, 's ma chluinneas tu i a' dèanamh fuaim, 's e comharra a tha seo gu bheil an t-uisge a' tighinn. Cuideachd, ma chì muinntir Uibhist a Tuath cleòca air Beinn Lì no currac air Èibheil 's na sgòthan cho ìseal, bha agus do chuid, tha seo fhathast na chomharra gu bheil an t-uisge a' dol a thighinn, 's bhiodh e a' tighinn gu math luath aig amannan cuideachd. Sin ma-thà cuid de na faclan, na h-abairtean agus na comharran a th' againne airson sìde fhliuch, ach dè chanas sibhse? Bhiodh e uabhasach fhèin math an cluinntinn, mar sin nach fhàg sibh teachdaireachd fon bhidio seo. Bidh mise air ais an ath-oidhche le tuilleadh fhaclan is abairtean mun t-sìde. Chun Chun an uair sin, beannachd leibh.